is doing something in these days Yo creo que el Señor está haciendo algo en estos días related to the North American church and the Latin American church. relacionado a la iglesia de Norteamérica y Latinoamérica. We are not separate. No somos separados. We're brothers and sisters. We're one. Somos hermanos, somos uno. And we And we've got to learn how to look at one another and identify one another's strengths and weaknesses. Y tenemos que aprender a mirarnos unos al otro y aprender a reconocer nuestras debilidades. We've got to learn how to lock arms with one another and run this race together. Tenemos que aprender a tomarnos de la mano cada uno y correr la carrera juntos. Through a dear friend of mine, he's a Brazilian pastor that lives in Leawood. His name's Pastor Rafael. Un amigo cercano a mí que vive en Leawood. He and I have been working alongside of one another for about the last 4 years. Es el pastor brasileño. Él ha trabajado con él por los últimos 3 o 4 años. And the Lord has put something in our heart related to Latin America and North America coming together. Y el Señor ha puesto en sus corazones un deseo de juntar a Latinoamérica y Norteamérica juntos. And we call it organized fire. Y lo llaman fuego organizado. A fire without organization will burn your house down. Un fuego sin organización te quema la casa. Organization without fire, you'll freeze to death. Organización sin fuego, entonces se enfrían, se frizan. I believe the North American church has organization. Yo creo que la iglesia de Norteamérica tiene organización, Focus, strategy. enfoque y estrategia, But we need fire. pero necesitamos fuego. You guys have fire. Ustedes tienen fuego. And when those two things come Y together, cuando esas dos cosas se juntan, you can cook a meal. tú puedes cocinar una You can comida, heat a home. puedes calentar una casa, You can change the landscape of a puedes nation. cambiar. Things happen when fire and organization come together. A Cosas focused pasan flame. cuando la organización y el fuego se juntan. And so I think I'm here because we're supposed to begin to take those steps together. Y yo creo que estoy aquí porque tenemos que empezar a tomar esos pasos juntos. There's no reason why you should open your heart to a guy like me. You don't know me. No hay ninguna razón por la cual no debes de abrir tu corazón a un muchacho como yo. No And me there's conoces. no reason that I should open my heart to you. I don't know you. Y no hay ninguna razón por la cual yo tengo que abrir mi corazón con ustedes porque no los conozco. There's no earthly human reason why we should be together right now. No hay una razón humana que diga por qué tenemos que estar juntos ahora. But we don't operate from human reason. Pero no operamos debajo de razón We humana. operate from divine alignment. Operamos por alineación del cielo. Thank you. We're here together right now because we have a God in heaven who wanted us here together right now. Estamos juntos en este momento porque Dios en el cielo lo quiso así. And the little bit that I have to offer, I pray, will bind us together in deeper love and unity. Y lo poquito que yo tengo para ofrecerles, yo oro que eso nos una. And so you don't have to sit down, but you can. No tienes que sentarte, pero si quieres lo puedes hacer. If you want to sit, you can, you know. If you want to sit, si quieres sentarte, lo puedes hacer. Anytime you want to stand back up, feel free. It's a free country, Y right? y si quieres pararte, lo puedes hacer. Let's look at Exodus chapter 19. Vamos a ir a Éxodo capítulo 19. I want to talk today about something that
has really been burning in my heart for the better part of the last year. Quiero hablar algo que ha quemado en mi corazón por ya casi un año. I call it restoring the priestly identity. Yo le llamo restaurando nuestra identidad de sacerdocio. In Exodus 19, the Israelites are 3 months removed from Egyptian captivity. Y en Éxodo 19, los israelitas ya tienen 3 meses separados de la cautivación de los egipcios. They were in captivity for 400 years as slaves to Egypt. Fueron esclavos de Egipto por 400 años. They've been free for 3 months. Y han sido libres por 3 meses en esta historia. Moses goes up to a mountain to hear something from the Lord on behalf of the people. Moisés sube al monte a oír algo de Dios para la gente. Essentially, Moses is saying, okay, we're free now. Okay, y Moisés dice, okay, somos libres ya. So in our freedom, So en nuestra libertad, God, what do you want to say to the people? Dios, ¿qué quieres decirle al pueblo? What is it that you want to speak over a people who have been set free from slavery? ¿Qué quieres decirle a personas que han sido libertadas de la esclavitud? What's the very first thing you want to say to this free people? ¿Qué es la primera cosa que les quieres decir a esas personas que ya son libres? This is what you must say to the house of Jacob and explain to the Israelites. Verse 4. Thank you. Yeah. Vosotros vestís lo que hice a los egipcios y como os tomé sobre alas de águilas. Eso es lo que le dice Dios al pueblo. Verse 5. Now if you will carefully listen to me and keep my covenant, you will be my own possession out of all the peoples, although the whole earth is mine. Ahora pues, si diréis oído a mi voz y guardás mi pacto, vosotros seréis mi especial tesoro sobre todos los pueblos, porque mía es toda la tierra. And you will be my kingdom of priests, Y vosotros serás mi reino de sacerdotes, my holy nation. mi gente santa. This is what you are to say to the Israelites, Moses. Esto es lo que debes de decirle a los hijos de Israel. So God in all his wisdom, Dios y toda su sabiduría, when Israel is set free, cuando Israel fue liberado, knows that he needs to mark them with a declaration over them. Él sabe que necesita declarar algo sobre And the ellos. declaration he makes over them Y is esa that they declaración- are a kingdom of priests. Esa declaración fue que ellos son un reino de sacerdotes. Now let's look at the end of the Bible, Revelation chapter 1. Y vamos a el fin de la Biblia en Revelación, en Apocalipsis. I'm sorry, what did you say? Revelation 1, Apocalipsis 1, verse 5 and 6. verso 4 y 5. 5 y 6. It says, to him who has loved us and set us free. Al que nos amó y nos lavó de nuestros pecados con su sangre. So he set the Israelites free from Egypt, right? Él hizo los israelitas libres de Egipto. And now he's speaking to all of us who would receive this word, and he's saying, to you who have been set free, Y ahora Él nos habla a todos y nos dice, a ti a quien yo libré, and made us a kingdom of priests. y nos to his hizo God un and reino Father. de sacerdotes. We need to walk in this identity. Nosotros necesitamos caminar en esa identidad. Can we pray for just a moment and invite the Holy Spirit Podemos orar un momento y invitar al Espíritu Santo to transfer this identity back into us? que Él transfiera esa identidad en nosotros. Father, we come before you right now. Padre, venimos ante ti ahora
we invite the manifest presence of your Holy Spirit into this room right now. Invitamos a tu Espíritu Santo manifiesto a este cuarto ahora. We have not come for education, but for transformation. No vinimos para educación, sino para transformación. We are here to receive a transference from heaven into our hearts. Estamos aquí para recibir una transferencia del cielo a nuestro corazón. So we ask you, would you do that today? So aquí te pedimos que hagas eso In Jesus' en name. el nombre de Jesús. Amen. Amén. I've had the opportunity over the last 3 years Yo he tenido la oportunidad sobre los últimos 3 años to travel to the nation of Brazil quite a bit. de ir a Brasil mucho, viajar a Brasil mucho. And the first time I went to Brazil, some interesting things happened. Y la primera vez que yo fui a Brasil, muchas cosas interesantes pasaron. I get there and we go to this restaurant called Sali Brasa. Yo llegué y me llevan a un restaurante que se llama Sali Brasa. Sali Brasa. It's where they cook the meat covered in salt over the fire, right? Es cuando cocinan la carne llena de sal sobre el fuego. Huge amounts of meat. Y es mucha carne. I believe that veganism is next to demonism. Yo creo que ser vegano es como ser endemoniado. There's a reason that at the marriage supper of the Lamb, he serves well-aged wine and fatty meat, okay? Hay una razón por cual en las fiestas del Cordero sirven carne. He didn't ask for, a slain hummus. He asked for a slain lamb, okay? Él no pregunta por hummus, él pregunta por un cordero. Our God loves to eat meat, and I love to eat meat. Dios le gusta la carne y a mí también. I am created in his image. Yo fui creado en su imagen. I have no problem bearing his image in this way. Yo no tengo problema haciendo su imagen en esta manera. So they begin to bring out all of this meat. So ellos traen esta carne. And I'm like, oh, give me some of that. I'll take some of that. Y yo le digo, yo quiero esto, esto y esto. And then they bring out this skewer of linguiça. It's intestinal sausage. Y luego me traen un palo con linguiça. Linguiça is the name of it. And I'm like, yeah, let me try it. I'll try it. Son los intestinos de la vaca. I mean, Americans don't usually eat intestines, okay? Y yo le digo, Right. yo lo pruebo. Los americanos no comemos intestinos. But I'm like, when in Brazil, right? I'll take it. Pero dijo, estoy en Brasil, so Then me they, lo como. then they bring out a skewer of chicken hearts. Y luego me traen un palo con corazón de pollo. Now, I don't know about you guys, but I had never even seen a chicken heart. Y yo nunca había visto el corazón de un pollo. I didn't know chickens had a heart. Yo no sabía que los pollos tenían corazones. I have never met a kind and considerate chicken. Yo nunca había visto un pollo que era amable. And they're like, here, Kalebi, try some chicken hearts. Y ellos me dijeron, ten, Caleb, prueba los corazones de los pollos. I'm like, all right, give me some chicken hearts, right? Y él dijo, ok, dame el corazón. So I started eating the chicken hearts. And I'm like, wow, that's actually pretty good. Y yo empecé a comérmelo y dije, wow, sabe rico. It kind of tastes like chicken, right? Y sabe a pollo. I go from there and I'm like, man, I really like being here in Brazil, right? I like this. Y cuando estaba ahí se dio cuenta y dijo que me gusta estar en Brasil, So me I gusta tried mucho. I tried to learn some words in Portuguese so I could speak the language. Y traté de aprender unas palabras en portugués para hablar el idioma. I'm like, I want to drink some coconut water. Like, Y empezó a tomar agua de coco. yeah, agua de coco. I know that one. Más agua de coco, por favor. Oh. By the end of the trip, the pastor's wife looks at me across the table and she says something funny to me. Y al fin del viaje, la esposa del pastor se voltea y me mira y me dice algo un poco chistoso. She said,
Caleb is not American. Y me dice, Caleb no es americano. Caleb is Brazilian. Caleb es brasileño. Let me ask you a question. Déjame hacerte una pregunta. Am I Brazilian? Yo soy brasileño. And do I look Brazilian ¿Me to veo you? brasileño? No. Let me put it to you another way. Let me explain it a different way. Déjame explicarlo de otra manera. When I was a child, Cuando yo era pequeño, 9 or 10 years old, como 9 o 10 años, I had this phase of life where I was interested in spying. pasé por una fase donde a mí me interesaba mucho ser espía. I wanted to have all like the hidden cameras and like the walkie-talkies and all of that Yo stuff. quería tener las cámaras escondidas y los walkie-talkies I could spy on my sisters, right? para espiar a mi hermana. Reporting to headquarters, you know. Hannah's playing with the doll again. I would ask my mom for all this different spy gear for my birthday, for Christmas. Y yo le pedí a mi mamá todas esas cosas, los walkie-talkies y las cámaras por mi cumpleaños. I knew everything about spying and what it meant to be a spy. Yo sabía todo de ser espía, But let me ask you a question. pero déjame hacerte otra pregunta. Was I a spy? ¿Era un espía? Am I a spy? ¿Soy un espía? You don't know that. No sabes eso. If I was, I wouldn't tell you. Y si lo fuera, no te dijera. I'm not a spy. No soy spy. Spoken like a true spy. Hablado como un verdadero spy. Espía. Why am I asking these questions? ¿Por qué te hago estas preguntas? Because I think it's important for us to understand a foundational principle. Porque yo creo que es importante entender una fundación I principal. can do all the behaviors of a spy and never become a spy. Yo puedo hacer todo lo que hace un espía, pero no ser un I espía. can do all of the things that a Brazilian does and never become a Brazilian. Yo puedo hacer todo lo que hace un brasileño, pero nunca ser un brasileño. I got a feeling that I could do all of the things that you guys do and I would never become a Hispanic person of Latin American origin, right? Yo tengo un sentir que yo puedo hacer todo lo que ustedes hacen, pero nunca seré un hispano. Because there is a foundational principle that says this. Porque hay una fundación principal que dice, Your behavior does not determine your identity. tu actitud no determina tu identidad. Your behavior does not determine your identity. Tus actitudes no determinan tu identidad. But the opposite of that is true. Pero la oposición de eso es verdad. Your identity will determine your behavior. Tu identidad sí determina tu actitud. I've got two little girls. Yo tengo dos niñas chiquitas. Their names are Isla and Ivy. Son Isla and Avery. I couldn't say that with the Spanish accent. Isla and Ivy. Isla y Avery. Ivy. Ivy. Yeah. Ivy. And there's this passage in Proverbs 22, verse 6. Y hay un pasaje en Proverbios 22, verso 6. It says, train a child up in the way they should go, and even when they're old, they will not depart from it. Que dice, cría a tus hijos en los caminos de Dios y nunca se apartarán de ellos. Now, we oftentimes take this passage and think it means, well, train them to be morally good. Y hay veces tomamos este pasaje y pensamos que es entrenar a tus hijos a ser moralmente buenos. Train a child up to have good behavior. Que entrenar a tus hijos a tener comportamientos buenos. And then when they grow up, they'll always have good behavior. Y cuando ellos crezcan, entonces siempre tendrán comportamiento But bueno. upon investigation of this text, we actually would find that it means something quite different. Pero cuando investigamos este pasaje nos damos cuenta que es algo diferente. And it's the word they that makes all the difference. Y es la palabra ellos que hace la diferencia. It says, train a child up in the way they should go. Y dice, cría a tus hijos en el camino y nunca se apartarán de ellos. Train a daughter up in the way that
she should go. Cría a tus hijos en la manera de que ella tiene que Train a crecer. son up in the way that he should go. Cría a tu hijo en la manera en que él debe de crecer. Because God has spoken an identity over each and every one of us from before we were even in our mother's womb. Porque Dios ha hablado una identidad sobre nosotros desde antes de que naciéramos. And his greatest victory for our life is that we would learn to walk in that identity. Y su mayor victoria para nuestra vida es que aprendemos a caminar en esa identidad. So the chief aim of my parenting is not to get my children to behave a certain way. So, la mayor cosa que yo trato de hacer con mis hijos no es que actúen de una manera, But it's to declare an identity over them. pero declarar una identidad sobre And then ellos. train them in how to walk in that identity. Y luego entrenarlos en cómo caminar en esa identidad. I'll share the story of how I got 2 babies. Yo contaré mi historia de cómo tengo 2 hijas. My wife and I have been married for 10 years. Mi esposa y yo hemos estado casados por 10 años. And we were told several years ago that we were not biologically able to have children. Y nos dijeron I'm sorry, how long ago? We were not biologically able to have children. Que no tenían posibilidad biológica de tener hijos, no podían tener hijos. And before we even got married, the Lord had put adoption in our heart. Y antes de nosotros casarnos, el Señor había ponido adoptar niños en nuestros corazones. But after years of not being able to become pregnant, the Lord changed the time and we decided it was time to adopt. Pero después de años y años de no poder tener hijo biológico, decidimos que era tiempo de adoptar uno. And there's a lot more to this story that I won't share, but basically we got a call in December of 2017. Y hay mucho en la historia que no voy a contar, pero básicamente nos llamaron en diciembre de 2017. Yeah. That there was going to be a little girl born at the end of February, and they asked, do you want her? Do you want to adopt her? Que había una niña que iba a nacer al fin de febrero y nos preguntaron si queríamos adoptarla. And we said, let us pray about it. Y le dijimos, déjanos orar. No, we didn't. We said yes. Oh, no, le dijimos que sí. We knew. We didn't need to pray about it. No necesitábamos orar por eso. And so she ended up being a little bit late. On March 6th, our first baby girl, Isla, was born. Nació un poco tarde, nació en marzo 6, Ayla. 1 month before that, we had to have the adoption home study renewed. Un mes antes de eso necesitábamos tener los papeles de adopción renovados. So one of the things we had to do was get a medical exam. So, una de las cosas que nos tenían que hacer es un estudio médico. We go to the doctor and they check our blood and do all that stuff. Fuimos al doctor, nos checaron la sangre y todo eso. They come in and they look at me and they say, congratulations, Caleb, you're very healthy, you're going to be a great father. Me miraron y me dijeron, Caleb, vas a ser un buen padre, eres completamente saludable. They look at my wife and they say, congratulations, you're also very healthy and you're pregnant. Le miraron a la esposa y le dijeron, felicidades, estás embarazada. And so we have our first baby on March 6th, a month later. So, tuvimos nuestro primer bebé marzo 6, un mes después. 7 months after that, Y we have our 7 meses second después baby. de eso, tuvimos Ivy. nuestro segundo bebé. Well, 4 hours after Isla was born, they brought her in for us to meet her for the first time. 6 horas después de que Ayla nació, la primera hija, la entraron para que nosotros la pudiéramos conocer. They roll her into the hospital room. La trajeron en el carruaje. And I immediately knew, this is my princess. Y yo supe inmediatamente que esa era mi princesa. She is my princess. Ella era mi princesa.
And then 7 months later, when my little Ivy was born, little redhead like me, Y 7 meses después, cuando mi otra hija nació, que tenía el pelo rojo como yo, the first time I looked at her, I knew she is my princess. la primera vez que yo la miré dije también, ella es mi This princesa. is my princess. Ella es mi princesa. Now, what kind of father would I be Now, ¿qué tipo de padre seré yo if, as my daughters grow up, si de medida que mis hijas crezcan, they do things that I don't necessarily want them to do, right? ellas hacen cosas que yo no quiero que hagan? What kind of father would I be if I looked at them and I said, Isla, Ivy, don't you want to be a princess? ¿Qué tipo de padre sería yo si yo las miro y les digo, Ayla, Ivy, ¿no quieren ser princesas? I mean, don't you want to be a princess? ¿No quieren ser princesas? You can't be a princess if you act like that. No puedes ser princesa si actúas así. If I say that to them, what kind of father am I? Si yo les digo a ellos eso, ¿qué tipo de padre soy yo? Calling their identity into question just because they did a few little things wrong. Cuestionando su identidad porque hicieron unas cuantas cosas equivocadas. Instead, what I've determined in my heart to do En vez, lo que yo he determinado mi corazón hacer is I'm gonna look into their eyes yo las voy a mirar a los ojos and I'm gonna say, Isla, y le voy a decir, Ayla, Ivy, you are a princess. tú eres una princesa. You are daddy's princess. Tú eres la princesa de papi. And princesses don't do that Y sort las of thing. princesas no hacen esas And cosas. so here, come with daddy, Y ahora ven con papi and I'm gonna show you what a princess does. y yo te mostraré lo que hace una princesa. I want to affirm their identity first Yo quiero confirmar su identidad primero and let the things that they do be an overflow of who they are. y que las cosas que ellas hacen empiecen a salir. Because if I tell my child what to do, Porque si yo le digo a mi hijo qué hacer and that's all I tell them, y eso es todo lo que le digo, then when I am absent, they will rebel. entonces cuando yo no esté ahí, ellos se van a poner en rebelión. Because I was the thing that was enforcing their behavior. Porque yo era la persona que estaba enforzando su But if I actitud. tell my child who they are, Pero si yo le digo a mi hijo quién es, then they'll always be that. ellos siempre serán eso. And the behaviors that flow out of that Y los comportamientos que saldrán de ellos will be in alignment with exactly who they were created serán to be. alineados a su identidad. So who does our Heavenly Father say that we are? So, ¿qué dice Dios que somos nosotros? John 1:12 says we are children of God. Juan 1:12 dice que somos hijos de Dios. John 15:15 says we are friends of God. Juan 15:15 dice que somos amigos de Dios. Romans 8:37 says we are more than conquerors. Romanos 8:8 dice que somos más que vencedores. Colossians 3:12 says we are chosen, holy, and dearly loved. Colosenses dice que somos escogidos, amados. Philippians 3:20 says we are citizens of heaven. Y los Filipenses dice que somos ciudadanos del cielo. Galatians 3:13 says we are the redeemed. Gálatas dice que somos redimidos. Ephesians 1:18 says that we are saints. Efesios 1:18 dice que somos santos. And 1 Peter 2:9 says we are a holy nation. Primera de Pedro dice que somos nación santa. And Revelation 1:6 says we are a kingdom of priests. Y Apocalipsis dice que somos un reino de sacerdotes. I believe the Lord is restoring the priestly identity to his church. Yo creo que el Señor está restaurando la identidad de sacerdocio en su iglesia.
Not necessarily the priestly function, but the priestly identity. No necesariamente la función de un sacerdote, sino la identidad del sacerdote. Because the function of the priesthood may change over time, but the identity stays the same. Porque la función puede cambiar, pero la identidad siempre se queda igual. We no longer need priests to kill animals and spread blood so that we are free. Ellos sabían que el sacerdote tenía que tomar la ofrenda y derramar la sangre para ser libres de nuestros The pecados. function changed, but the identity remains. Esa función cambió, pero la identidad no cambió. So I want to submit something to you. So quiero sugerirte algo. The very first identity that was given to man was the priestly identity. La primera identidad que se le fue dada al ser humano fue la identidad del sacerdocio. And here's why I say that. Y esto, aquí está por qué lo digo. The Garden of Eden El jardín del Edén was the first tabernacle. fue el primer tabernáculo. Why do I say that? ¿Por qué lo digo? The word tabernacle simply means meeting place. La palabra tabernáculo simplemente significa lugar de encuentro. It's a designated place and space for God and man to come together. Es un lugar asignado para que Dios y el humano se unan. Adam was placed in the garden, and it says God would come, meet him there, and walk with him in the cool of the day. Adán fue puesto en el jardín y dice que Dios fue al jardín y caminaba con él. Now, Genesis 2, verse 15 says this. Ahora, Génesis 2, verso 15 dice: The Lord God took the man and placed him in the Garden of Eden to work it and watch over it. El Señor Dios puso a Adán en el jardín para que lo trabajara. Now, in Numbers chapter 1, verse 53, it talks about the Levites, who are the priests. Y en Números habla de los levíticos, los Levites que fueron los sacerdotes. It says the Levites are to camp around the tabernacle, Que los levitas tenían que cargar el tabernáculo to work and watch over it. para trabajarlo y cuidarlo. The same thing that Adam was designed to do in the garden Esa misma cosa fue lo que Adán tenía que hacer en el is jardín. the same thing that the Levites were to do with the tabernacle of the Es lo testimony. mismo que los levitas tenían que hacer con el tabernáculo. Stay in the presence of God Quedarse en la presencia de Dios and watch over the place where God and man come together. y guardar el lugar donde Dios y su Take pueblo se care unían. of the place where God and man come together. Cuidar ese lugar. Now, our passage in Exodus 19 that we just read at the start of this, it shows us that the whole nation of Israel, Toda la nación de Israel, they were all of God's chosen people. ellos todos eran los hijos de Dios. The entire nation was called to be a kingdom of priests. La nación entera fue llamada a ser una nación de sacerdotes. So Entonces, ¿por qué? why are the Levites now the only ones allowed to be priests in this passage in the book of Numbers? Entonces, ¿por qué ahora los levitas eran los únicos que podían ser los sacerdotes? If right after they were set free from slavery, God said, "You're all my kingdom of priests," Si después de que se fueron librados, Dios dijo, todos son mis reinos de sacerdotes. what happened along the journey that caused the other 11 tribes to not be permitted to be priests? ¿Qué pasó en el camino que causó que las otras 11 tribus no fueran sacerdotes? Are you guys following me? ¿Me están siguiendo? They were all supposed to be priests. Todos tenían que ser sacerdotes, But then the Levites were the only ones allowed pero to be solo priests. los levitas fueron What sacerdotes. happened? ¿Qué pasó?
Well, there's this passage in Exodus 32, Hay un pasaje en Éxodo 32 and I'm just going to paraphrase it. You don't y have to look it solo up. lo voy a decir. Exodus 32 is the story of the golden calf. Who's heard the story? El Éxodo 32 es la historia de la mata de oro. In this story, Moses has gone up on the mountain. En esta historia, Moisés sube al monte. He's gone to receive the law of the Lord. Él va a recibir la ley del Señor. Now, we sometimes speak ill of the law, don't we? Hay veces hablamos un poco mal de la ley. We think, oh, the law is so oppressive. Pensamos que la ley es so opresiva. The law was such a heavy burden. La ley es un peso. And it was. Y era antes. But what would cause David in Psalm 119 to say, I love your law? Pero ¿qué causó a David que diga, yo amo tu ley? I love your word, your law. Yo amo tu palabra, yo amo tu ley. We think of it as so oppressive, but David saw this law that Moses had gone up years and years and years earlier to receive. He saw something different in it. Nosotros pensamos que es un peso, pero David vio algo diferente en esa ley. I believe David saw it as an access point to knowing who God was. Yo creo que David lo vio como un punto de acceso a conocer a Dios. Because when Moses receives the law, Porque cuando Moisés recibe la ley, he receives things like, thou shalt not murder. él recibe cosas como que no cometerás, Well, no matarás. He didn't say don't murder just because he wanted to put an oppressive rule on you. No, él no dijo no matarás porque él quería poner una ley opresiva sobre ti. If we look a little bit past the law and look at the heart of the lawgiver, we understand the law better. Si miramos pasado de la ley y miramos al corazón del que dio la ley, podremos entender We un poquito serve más. and love a God who values life. Servimos a un Dios que valora la vida. He created life. Él creó la vida. He sustains every living thing by the word of his power. Él sostiene todo lo que vive por la palabra. God loves life. Dios ama la vida. The wages of sin is death. The cost of sin is death. La causa, el costo del pecado es muerte. But the gift of God is life. Pero el regalo de Dios es vida. He loves life. Él ama la vida. And so he says, don't murder. Entonces dice, no mates. Because he says, I don't want you taking something from someone that I love. Porque él dice, yo no quiero que tú le quites a alguien algo que yo I amo. love life, so don't take it. Yo amo vida, so no la tomes. If we look at the law as simply rules and regulations, Si miramos la ley como solo reglas, then it puts a weight and a burden of oppression on us. entonces pone un peso y una presión sobre But nosotros. when we look at it as access to understanding the heart of God, Pero cuando lo miramos como acceso a entender el corazón de Dios, then we'll realize that it reveals bit by bit the character and nature of the God who has set us free. entonces entenderemos que día a día revela la naturaleza de nuestro Dios. And this is what Moses in Exodus 32 had went to receive. Y eso es lo que Moisés en Éxodo 32 subió a recibir. He had went to receive this piece by piece revelation of who God was. Él fue a recibir esto que es pedazo por pedazo lo que Dios era. In the book of Hebrews, it speaks of the law of the Lord being a mirror. En el libro de Hebreos habla de la ley de Dios siendo un espejo. And we think, oh, it's intended to show us all of our sin, all of our brokenness, all of that. Y pensamos que es para mostrarnos nuestra quebrantitud y nuestros pecados. The law shows us our need for a Savior. La ley Right. nos muestra And that's very true. la necesidad de un Salvador. Y es Very muy true. cierto. It's very true. Y es muy cierto.
But there's something deeper and more true than even that. Pero hay algo más profundo que eso. If you look into a mirror, what do you see? Si tú miras en un espejo, ¿qué ves? Yourself. Te ves a ti mismo. You see an image. Ves una imagen. The law La ley was like a mirror, es como un espejo. not just to reveal how messed up you are, No para decirte lo malo que eres, but to reveal the glorious image of the one that you were created. pero para revelar la imagen gloriosa que fuiste creado. It actually shows you God. Te muestra a Dios. The law reveals God. La ley revela a Dios. And in the process of seeing God, Y en el proceso de ver a Dios, you see yourself. te ves a ti mismo. You discover who you are. Te descubres quién eres Because tú. you were created in His image. Porque tú fuiste creado en su imagen. Moses went to receive this revelation. Moisés fue a recibir esa The revelación. Israelites are impatient. Y el pueblo de Israel fue impaciente. Where is Moses? Dijeron, ¿dónde está Moisés? When's he coming back? ¿Cuándo va a venir? Moses! Moisés. Aaron, who's been left in charge, he's the boss. Y Aarón, quien lo dejó a cargo, He doesn't know what to do with Israel's impatience. él no sabe qué hacer con su impaciencia. They're clamoring and shouting, Aaron, Ellos están gritando y gritando, Aarón, we want to worship the God who set us free from Egypt. queremos adorar al Dios que nos libró de Egipto. Think about that phrase. That's what they were saying. Piensa en esa frase, eso es lo que decían. We want to worship the God that set us free from Egypt. Queremos adorar el Dios que nos libertó de Egipto. Who set them free from Egypt? ¿Quién los libró? Dios, The one true God. el único Dios. So they're asking to worship the one true God. So, ellos están pidiendo adorar el único Dios. They're asking, we want to worship the God who set us free from Egypt. Están pidiendo, queremos adorar al Dios que nos liberó. And Aaron's like, well, I don't really know what to do, so bring me all your gold. Y Aarón no sabe qué hacer, so les dice, tráiganme todo su oro. Take off your earrings and your necklaces and all this stuff and just bring it to me. Tráiganme sus aretes y sus collares y tráiganmelos. Like, just somebody build a fire. Right? Y alguien haga un fuego. I mean, Aaron's making it up as he goes along. He has no idea what he's doing. Y Aarón no sabe lo que está haciendo. Él He's simplemente like, está, do the fire, get some gold. Let's put the gold in the fire, okay? él simplemente está improvisando. God help me. I don't, and he's like, okay, well, it kind of looks like a cow. Y él dice, oh, se ve como un becerro. Oh, wow, hey, here's the God that set you free from Egypt. Y luego dice, This- este es el Dios que te libró de This is a Egipto. cow. Ese es el becerro. It's a gold. It's like a cow made out of gold. Worship it. Es como un becerro de oro. Adóralo. And then Aaron says this interesting thing. Y Aarón dice algo interesante. He says, tomorrow we're going to have a feast. Y él dice, mañana vamos a tener And un we're banquete. going to worship the Lord our God. Y vamos a adorar el Señor nuestro Dios. He's talking about this God, Y él está hablando de este Dios, but he's pointing at this golden calf. pero está apuntando al becerro de oro. Now hear me, we think idolatry is worshiping something other than the one true God. Y nosotros pensamos que idolatría es adorar algo que no es el único verdadero but that Dios. wasn't fully the story here. Pero esa no fue la historia completa aquí. The motive of their heart, El motivo de su corazón, the desire that they had, el deseo que tenían, was to worship the one true God era who set them adorar free. el único verdadero Dios que los libró. But their impatience led them to idolatry. Pero su impaciencia los
llevó a idolatría. Instead of worshiping the one true God, En vez de adorar el verdadero Dios, they created their own interpretation and image of who they thought God was. crearon una interpretación de quien ellos creían que Dios They era. set it up on a pedestal Lo pudieron en un pedestal and they said, "This is our God. y dijeron, ese es nuestro We'll Dios. worship him." Lo adoraremos. Now, before we judge Israel too harshly, Y ahora, antes de juzgar a Israel, are we not guilty of the same? ¿no somos culpables de lo mismo? We get our presuppositions of who we think God is. Tenemos nuestras propias ideas de quién creemos que Dios es. We project our own cultural interpretation of who God is. Nosotros proyectamos nuestra propia interpretación de quién creemos que Dios es. And instead of going through the long, patient process of actually getting to know him, Y en vez de ir por el largo proceso de conocer a Dios, we hear what some other people say about him, oímos lo que otros dicen de Dios and we say, "Oh, that's the God that I want to y worship." decimos, ese es el Dios que yo quiero adorar. And let me tell you something. Y déjame decirte algo, God is angry when Dios that está happens. enojado cuando eso pasa. He calls it idolatry. Lo llama idolatría, He calls it wickedness. lo llama He maldad. sends Moses down from the mountain in that moment. Él manda a Moisés que baje del And you monte know en what ese he told momento. Moses to do? ¿Y sabes lo que le dijo a Moisés que hiciera? Kill them all. Mátalos a todos. Moses pleads with God. Y Moisés le pidió a Dios And he says, "Okay, y le dice, ok, go give him a chance to return back to me." dales una oportunidad. Moses stands on the mountain, Y Moisés se sube al speaking to the monte, whole nation le dice a toda la as nación. they worship this golden cow. Y ellos estaban adorando un And he becerro de says, oro. "Who will return? Y él dice, ¿quién regresará? Who will come back to the ¿Quién one regresará? true God? Who will enter back in to the process of day after day gazing upon who he is and getting one more little piece of understanding? Who will come back?" ¿Quién regresará al camino de conocer día a día a Dios? And the only ones that responded were the Levites. Y los únicos que respondieron fueron los levitas. And from that point forward in all of Israel's history, Y de ese punto en adelante en la historia, the Levites were the only one allowed to minister to the Lord in the tabernacle. los levitas fueron los únicos que fueron sacerdotes en el tabernáculo. They were the only ones who were allowed to come before him day after day. Fueron los únicos que podían ir día a día, Because they were the only ones who said yes to their created porque identity. ellos fueron los únicos que dijeron que sí, nosotros God regresaremos. wanted them all to be priests. Dios quería que todos They fueran were the only ones that said sacerdotes. yes. Y ellos fueron los únicos que dijeron sí. I want you guys to, I'm going to ask a question in just a moment. Voy a hacer una pregunta en un minuto. I want you to promise me that you will not raise your hand. Quiero que me prometan que no levantarán sus Because I manos, really don't want to embarrass you. porque no quiero avergonzarte. And it's kind of a trick question. Y es un poquito de una pregunta tricky question. So when I ask this question, don't raise your hand. So cuando haga esta pregunta, no levantes tu mano. How many of you want to be used by God? ¿Cuántos quieren ser usados por Dios? Don't raise your hand. No alces tu mano. Just answer on the inside. Solo responde adentro. How many of you want to be used by God? ¿Cuántos quieren ser usados por Dios? That's the problem. Ese es el problema. You think He wants to use you. Tú crees que Él te quiere usar. What other relationship in your life would you be okay with that being the main goal? ¿Cuál otra relación en tu vida tú estuvieras bien con ¿Cuál otra relación en tu vida tú crees que eso está bien? How many of you want a friend ¿Cuántos quieren a un amigo? and your thought of what you want that friend to be like
y tu pensar de cómo quieres ese amigo que sea is I want a friend who will use me. es yo quiero un amigo que me use. That's not what you want. How many of you want a spouse ¿Cuántos quieren un esposo that will use you? que te use? How many of you want a pastor that will use you? ¿Quién quiere un pastor que te use? How many of you want sons and daughters who just want to use you? ¿Quién quiere hijos y hijas que te usen? But then we look at a holy God and we say, God, we just want you to use us. Pero luego miramos a Dios y le Do you know decimos, why we do Dios, that? úsanos. Do you know ¿Sabes why por you qué lo do that? hacemos? Because you don't know who you are. Porque no sabes quién eres. You don't know who you are. Tú no sabes quién eres. You think by him using you, that's going to produce some kind of positive gain in your life. Tú crees que por él usarte va a producir algo positivo en tu vida. Excuse me for my directness, but I'm going to say it in this way. Excúsame por ser directo, pero voy a decir algo. For many of us, our relationship with God is a business transaction. Para muchos, nuestra relación con Dios es un An negocio. arrangement where if I let him use me, then I'll gain something from him. Un arreglo donde si yo lo dejo que me use, yo recibiré algo de él. It's called prostitution. Se llama prostitución. It is a vile and wicked solicitation to a holy God. Es algo horrible de decirle a un Dios, a nuestro Dios. What led Israel to fail into idolatry? ¿Qué causó a Egipto, a Israel, al pueblo de Israel, caer en idolatría? Think about the first thing they said. Piensa en la primera cosa que ellos dijeron. We want to worship the God Queremos adorar al Dios who set us free from Egypt. que nos libró de Egipto. We want to worship the God, Queremos adorar al Dios and the way we will identify him y la manera en que lo identificamos is by the thing he did for us. es por la cosa que Él hizo por nosotros. I want to worship the God who did this for me. Yo quiero adorar al Dios que hizo esto para mí. They were looking at the hand of God, but not at the face of God. Ellos miraron la mano de Dios, pero no el rostro. We want to worship the God who set us free from Egypt. Queremos adorar al Dios que nos libró de Egipto. We want to worship the God who has done these amazing things for us. Queremos adorar al Dios que hizo esto para nosotros. We want to worship the God who will heal us. Queremos adorar al Dios que nos va a We want to sanar. worship the God who saves Queremos us, adorar al Dios que nos va a who salvar, delivers quien us, nos libra, who does this and that and this and that and gives me everything I want. que hace esto y nos da todo lo que queremos. And he's sitting there in heaven saying, don't you get it? Y Él se sienta en el cielo y dice, ¿no entiendes? I want you to know me. Yo quiero que me conozcas. I don't want you to just know what I've done. Yo quiero no lo que yo he hecho, I want you to know who I am. sino lo que yo soy. That's what I was revealing to Moses on the mountain. Eso es lo que le revelé a Moisés en el monte. Moses was there for so long because I was telling him who I am. Moisés se duró tanto tiempo porque le estaba diciendo And quién you're era just yo. okay with using me to get what you want. Y tú estás bien con solo usarme para recibir lo que quieres. And the fruit of being okay with that is you think that he just wants to use you. Y el fruto de eso es que tú piensas que Él solo te quiere usar a ti. So when you answered on the inside that question, So cuando tú respondiste esa pregunta adentro, I want to share honestly with you that is indicative of something on the inside that is broken. y quiero decirte que eso indica que algo adentro de ti está quebrado. You don't know who you are. No sabes quién eres. You weren't created to be used by God. Tú no fuiste creado para ser You usado were por created to Dios. be known by God. Tú fuiste creado para ser You conocido were por created Dios. to know him Para conocerlo a Él and to be known by y him. para que Él te conozca a ti. To be an intimate
fellowship and Para- relationship with Him. para ser íntimo con Not to Él, do this or that. no para hacer esto o eso. Many will stand before Him on that day. Muchos se pararán delante de Él en ese día. Many will say, Lord, Lord, did we not prophesy in your name? Muchos dirán, Señor, Señor, no profeticé a los hombres en tu Did we nombre. not cast out demons in your name? No echamos fuera a los demonios en tu Did we nombre. not heal? No sanamos a los enfermos Did en we tu not nombre. feed the hungry? No le dimos comida a los hambrientos. And He will say to them, depart from me. Y Él les dirá, apártese de mí. I never knew you. Nunca te conocí. I never knew you. Nunca te conocí. You never knew me. Nunca me conociste. I don't want to stand before God one day and that be the testimony of my life that I never knew Him. Me pararé enfrente de Dios y ese será mi testimonio de mi vida, que nunca lo What conocí. does it matter how many sermons I preach? No importa cuántas veces predico. What does it matter how many songs I sing? No importa cuántas canciones canto. What does it matter how many hungry people I feed? No importa a cuántos hambrientos yo le dé If de all comer. of that is at the expense of knowing the one whose image Si I was todo created in. eso lo ponemos en vez de conocer a Dios. This is the chief aim of worship. Esto es una barata solución de adoración. Gazing upon who He is. Es mirar a Dios y ver quién es. Looking at His glory. Mirar su gloria. Looking at His beauty. Mirar su hermosura. Looking at His majesty. Mirar su Looking at manifestación. His sufficiency. Mirar a su suficiencia. And being transformed into that Y image. ser transformado a esa imagen. Day after day. Día tras día. Moment after moment. Momento tras momento. Seeing His glory and declaring His glory back to Him. Mirar su gloria y declarar su gloria. I see that you're beautiful and I say you are beautiful. Yo veo que eres hermoso y digo, I see eres that you are hermoso. glorious and I say you are Veo glorious. que eres glorioso y digo que eres I glorioso. see that you are majestic and I say you are Veo majestic. que eres majestuoso y digo que eres And as I majestuoso. see Y desde que yo veo and as I y say, yo digo, I become. yo empiezo a ser. How many of you know we're created to give God glory in every area of our life? ¿Cuántos saben que fuimos creados para darle We're gloria a created to Dios? give God glory. Creados para darle gloria a Dios. Let me ask you something. What's your name? Déjame preguntarte, ¿cuál es tu nombre? Kevin. Kevin, if I ask you for $100, Si yo te pido $100, can I have $100? ¿me das $100? No, for real. Can I have $100? No, en serio, ¿me das $100? He can't get, if he doesn't have $100, do you have $100? ¿Tienes on you $100? right now? Do you have $100? in your ¿Ahorita pocket? mismo? No. Right? No tiene $100 How can ahorita he mismo. give me $100 if he doesn't have it? ¿Cómo él me puede dar $100 si no lo tiene? Right? Now, what if I take $100 out of my wallet Ahora, que si yo tomo $100 de mi billetera and I give it to y Kevin? se los doy? Here, Kevin. Here's the $100. Aquí está, Kevin, toma los And I $100. say, now, Kevin, Ahora, Kevin, will you give me $100? ¿me das $100? Now I know he has the ability to give Ahora me sé que él $100 tiene la habilidad de darme los because I gave it $100. to him. Porque se lo di. God would not ask you to give him glory if he had not made you glorious. Dios no te dirá dame gloria si no te He hubiera dado la created gloria. you in his Él image te creó en su imagen so that when he asks you Para to que bear cuando- that image back to him, para que cuando Él te pida que le des esa that you would imagen, know que tú sepas that it's not a matter of if, but only will you do que it. no es un if. No es un quizás, es lo harás. He made you glorious Él because te he hizo made glorioso. you with the freedom to choose. Porque Él te hizo con la libertad de escoger. Will you take the glorious image you are created in ¿Tomarás la imagen gloriosa de quién eres
And will you use it for your own selfish gain? ¿Y la usarás para tus propias cosas? Will you spend your life choosing to attain all that you think you deserve or want? ¿Gastarás toda tu vida haciendo las cosas que tú quizás piensas que mereces? And you have a glorious image that can get you a long way. Y tienes una imagen gloriosa que te puede llevar muy lejos. O will you take that glorious image O tomarás esa gloriosa imagen and offer it back to him? y ofrecerla otra vez a Él. And give it back to him. Y ofrecérsela a Él. In doing that, En hacer eso, he gives you his image. Él te da su imagen You give him his image. y tú le das su imagen. There is a transference Ahí hay una transferencia where you begin to walk donde tú empiezas a caminar in the identity you were created en la identidad donde fuiste creada. as you bear his image back to him. Como cuando tú le estás dando su imagen otra You vez a do Él. what the law could not accomplish. Tú hiciste lo que la ley no pudo cumplir. You are transformed. Tú te transformas. The law could not transform, La ley nunca pudo transformar. but there was one who came Pero hubo uno que vino and perfectly bore the image of God. y perfectamente fue la imagen de Dios. Jesus Christ, the only begotten Son of the Father, Jesucristo, el único Hijo de Dios, coming and taking on the weakness of a human frame vino y tomó el cuerpo débil de un humano, so that in him we could see the fullness of God. para que en Él podamos ver la And llenura de now, Dios. with an unveiled face, Y ahora con una cara sin velo, as we look at Jesus, we are beholding, as in a mirror, cuando miramos a Jesús, estamos mirando un glory of espejo, God una gloria de in Dios that man Jesus. en Jesús. And as we look upon him, we are being transformed back into that Y image. cuando miramos a Jesús, somos transformados otra vez en esa imagen. Beholding leads to becoming. Looking at him leads to me becoming like him. Viéndolo a Él, me lleva a ser como Él. The enemy's assault against our priestly identity is because of this. El enemigo nos ataca nuestra identidad de sacerdotes The devil knows por esta razón. if we put our eyes on him, El diablo sabe que si nosotros ponemos nuestra mirada en Él, if we put our eyes on Jesus, si ponemos nuestra mirada en Jesús and we stop thinking so much about what we can do to help him, y ya paramos de pensar en lo que podemos hacer para ayudarle a Dios and we start thinking more about him y comenzamos a empezar en Dios and not what he can y do, no lo que Él puede but who hacer, he is, pero lo que Él es, then we start becoming like him. empezamos a convertirnos más como And Él. when God has a people on the earth that are like Y him, cuando Dios tiene personas en la tierra que son como Él, well, there ain't no devil in hell that can stop that. no hay diablo en el infierno que puede pararnos. Because the devil can try to manipulate your behavior, but he cannot change your identity. Porque Él puede tratar de manipular tus actitudes y tu comportamiento, pero no puede cambiar tu He identidad. can't change the fact that you have royal blood flowing through your veins. Él no puede cambiar que tú tienes sangre royal en tu He cannot cuerpo. change that you're a son and a daughter of God. Él no puede cambiar que tú eres un hijo y una hija de You are Dios. sealed in the palm of his hand. Eres sellado en el hueco de su mano.
I want to invite you to stand. Quiero invitarlos a que se pongan de pie. When I travel and am gone away from my family, Cuando yo viajo y no estoy cerca de mi familia, couple of days, 10 days, 2 weeks, 2 días, 10 días, 2 semanas, and I come back to my beloved wife. yo regreso a mi esposa. I come back to my beautiful, amazing, majestic wife. Yo regreso a mi hermosa, majestuosa esposa. Do you think that when I see her picking me up at the airport that I'm going in for a handshake? ¿Crees que cuando la veo saliendo del aeropuerto yo voy a darle la mano? Do you think I'm reaching for her hand? ¿Crees que voy a coger su mano? No, I'm going for her face. Yo no, yo voy por su cara. I'm going for the face. Yo voy por su cara. That's what it means to be a priest. Eso es lo que significa ser sacerdote. That's the behavior that you walk in when you understand your identity. Ese es el comportamiento que tú caminas en cuando I can't entiendes tu just identidad. run up to and kiss any woman Yo no puedo correr y besar cualquier mujer because I'm the husband of one woman. porque yo soy el esposo de una mujer. But when I see her, Pero cuando la veo, I can go straight for the face. yo puedo ir directamente a su cara. When you understand who you are, Cuando tú entiendes quién like I eres, understand who I am in my Como- relationship with my wife, como yo entiendo quién yo soy en mi relación con then mi you will esposa, know that God does not want your handshake. y tú entenderás que Dios no quiere tu mano. He doesn't want you to come to him simply based on what he has to offer No you. quiere que tú vengas para ver lo que Él te puede ofrecer. He doesn't want you running to him and stopping right here to get the gift that you have. Él no quiere que corras a Él solo para el regalo que Él tiene para ti. He wants you going for his face. Él quiere que tú vayas por su rostro. He wants you going for his Él quiere que vayas identity. por la identidad de He Dios. longs to reveal himself to you. Él quiere revelarte He a ti. desires to show himself to you. Él anhela mostrarse He a ti. wants to know you. Él quiere conocer. And he wants you to know him. Y Él quiere que tú lo conozcas. So what do? So, ¿qué hacemos? There's 3 things 3 cosas in the book of Deuteronomy en el libro de Deuteronomio that it says a priest does. que dice lo que hace un sacerdote. They carry the ark, Ellos cargan el arca, which is the presence of God. que es la presencia de Dios. You're called to carry the presence of God. Tú estás llamado a cargar la It's presencia de in your Dios. identity to be a Está carrier en of tu the presence of identidad God. cargar la presencia de Dios. The second thing is minister to the Lord. La segunda cosa es ministrar al Señor. Not minister to people, No ministrar la gente, minister to the Lord. ministrar a Dios. We have ministry to people and that's important, Tenemos ministración a la gente y eso es importante, but it cannot come before ministering to the Lord. pero eso no puede ser antes de ministrar a How do we Dios. minister to the Lord? ¿Cómo ministramos a Dios? Well, the Bible gives 2 options, La Biblia da 2 opciones. an Old Testament context and a New Covenant context. El contexto de el Viejo Testamento y el Nuevo Testamento. In the Old Testament, En el Viejo ministry to the Testamento, Lord el ministrar al Señor was kill an animal, spread some blood on an altar. es matar un animal y que la sangre se derrame. And unless we're going to grill that animal afterwards, I don't have any interest in doing that. Y si no vamos a cocinar ese animal después, a mí no me interesa hacer eso. But then there's King David, Y después está el rey David, who would realize something about the heart of God. que conoció algo del corazón de And Dios he would make a very clear statement in the Psalms. y dijo algo en los Salmos. He would say, it's not the blood of bulls and goats that you want, Dijo, no es la sangre de burros y But- vacas, songs of thanksgiving from a broken and contrite heart. pero canciones de agradecimiento, de corazón contrito y humillado. 2 ways to minister to the Lord. Hay 2 maneras de ministrar al Señor. One doesn't work anymore. Una ya no trabaja, There's sacrifice sacrificio, and there's singing. y hay cantar. Sacrifice and singing. Sacrificio y cantar. You ever met a little kid who won't sing?
¿Has conocido a un niño pequeño que no canta? I've never seen a 1 or 2 or 3-year-old who's afraid to sing. No, nunca has conocido un niño pequeño de 1, 2 o 3 años que no They don't canta. care how they sound, they just sing. Ellos no le importa cómo suenan, ellos simplemente Something cantan. happens over time Algo pasa durante el tiempo where the enemy tries to steal your voice. cuando el enemigo trata de robarte tu voz. And you suddenly are afraid to sing because, well, what will people around me think? Y ya te da miedo cantar porque dices, ¿qué dirán de mi voz? Because the enemy doesn't care about your voice. Porque el enemigo no le importa tu voz. He cares about your ministry to God. Él te importa tu ministración a It's like, Dios. I'm robbing them of an identity. Yo les estoy robando de su They were identidad. created to sing to him. Ellos fueron creados para cantarle a Dios. Satan was one of the angelic worship leaders before he was cast down from heaven. Satanás fue uno de los líderes angelicales antes de ir His al name was infierno. Lucifer, and he was one of the chief musician angels. Su nombre era Lucifer y él era uno de los líderes de He música. knows the power of singing songs to God. Él conoce el poder de cantarle canciones a And he will Dios. do everything he can to Y él hará- steal your voice from you singing songs to God. Él hará todo lo que él pueda para robarte la voz. Because he knows what happens in the spirit when you open your mouth, throw all caution to the wind, and just let out a song to God. Porque él sabe lo que pasa cuando tú abres tu boca y no te importa lo que los demás piensan y cantas a Dios. You're a priest. You're called to carry his presence. You're called to minister to him. Tú eres un sacerdote, fuiste llamado a cargar su presencia, a ministrarle a Dios. And the third thing it says is bless his people. Y la tercera cosa es que dice, bendice a mi pueblo. We try to erase the first two and do the last one on our own human strength, don't we? Nosotros tratamos de borrar las primeras dos y hacer la tercera en nuestras propias fuerzas. Let's come up with a bunch of plans and a good program and a good strategy to be a blessing to the community. Hagamos un buen plan y una buena estrategia para hacer una bendición a la comunidad. And we abandon the place of intimacy where we get filled with his presence Y abandonamos el lugar de intimidad que nos llena de su and minister to presencia him. y ministramos a él. And Deuteronomy says that from the overflow of carrying the ark of his presence and ministering to him, then you will bless the people. Y Deuteronomio dice que de ministrar a él y cargar su presencia, entonces bendecirás al pueblo. It will flow out of you. Saldrá de ti. Because when you take on the identity of Jesus, Porque cuando tú tomas la identidad de Jesús, everywhere you go, you will be like Jesus. donde quiera que vayas, serás como Jesús. And the only way you get that identity is by coming consistently, day after day, before Him. Y la única manera de tomar esa identidad es viniendo día tras día ante Él, Gazing upon Him viéndolo, mirándolo and being transformed. y ser transformado. Ministering to Him Ministrarle a Él so that you have something to give to people. para que tengas algo que darle a la gente. If you've not been with Him, Si no has estado con Él, you got nothing to give them. tú no tendrás nada que darle a la gente. Just close your eyes for a moment. Solo cierra tus ojos por unos momentos. It's time Es tiempo for you to step back into who you were created to be. para que tú entres en ser quien fuiste designado a ser. You have been laboring in your own human strength for long enough. Has estado trabajando en tus propias fuerzas por mucho tiempo. You have been thinking far too much about your own life. Has estado pensando mucho de tu propia vida. And you have abandoned who He says you are. Y has abandonado quien Él dice que tú And eres. it's time to come back. Y es tiempo de regresar.
It's time to come back to a place where you realize the invitation that's been given to you. Es tiempo de regresar al lugar donde realizas la invitación que te es dada. When Jesus was resurrected from the dead and spent 40 days on the earth, Cuando Jesús fue resucitado y pasó 40 días en la tierra, on that last day, he takes a few of his friends out into a field en ese último día tomó unos cuantos de sus amigos on the side of a mountain. en un lado de una montaña. And it says he begins to levitate off of the ground. Y dice que empieza a subirse de la tierra. And they stand there and they watch as he ascends into the heavens. Y ellos miran cómo él va subiendo al cielo. They're watching a man who resurrected from the dead start flying into the sky. Ellos están mirando un hombre que resucitó de la muerte empezar a volar al And in cielo. Acts chapter 1 it says they're so taken aback by that their jaws drop and they stare at the sky like. Y Hebreos dice que ellos están tan asombrados que abren su boca y solo miran. They just stare. Y solo miran. And they're there so long that an angel has to come from heaven Y están ahí por tanto tiempo que un ángel tiene que bajar del cielo and says to them, "Why do you look to the heavens? y decirle, ¿por qué miras al cielo? For in the same way he ascended, he will descend again." Porque de la misma manera que él subió, él volverá. The same way he went up, La misma manera que él subió, in the same form en la misma forma, that he went up, he will come back down again. en la misma forma que él subió, él bajará otra vez. So the question I ask, So, la pregunta que tengo, what happened to his physical body when he ascended? ¿qué le pasó a su cuerpo físico cuando él subió? What happened when in his physical body he left the earth's atmosphere? ¿Qué pasó cuando su cuerpo físico se fue de la tierra? Did his body just fall off? ¿Su cuerpo se cayó? Surely not. No. Could it be that for the first time in all of history, Puede ser que por la primera vez en toda la historia, in that moment, en ese momento, a man un hombre with a body con un cuerpo and an image y una imagen and a frame just like you and I como tú y yo stepped across the threshold between earth and heaven. pasó la línea entre la tierra y el cielo, And as a man y como un hombre walked in to the very throne room of heaven. caminó al trono de Dios. And he didn't just walk in, it says he sat down. No caminó adentro, simplemente él caminó y se sentó. And do you know one of the last things he said to Peter before he ascended to that place? Y sabes la última cosa que él le dijo a Pedro antes de subir a ese lugar. He looked at Peter, Él miró a Pedro he looked at the other disciples, y miró a los otros discípulos and he said, "Follow me. y les dijo, sígueme, Follow me." sígueme. And we take that to mean that follow my rules, my laws, my teachings. Y nosotros pensamos que es sigue mis reglas y mis enseñanzas. And it's important to follow the teachings of Jesus. Y es importante seguir las enseñanzas de But Jesús. that wasn't what he was telling Peter. Pero eso no lo que le decía He a was Pedro. saying, "Peter, I am about to go somewhere. Le dice, Pedro, yo voy a ir a un lugar. I'm about to go into a place that no human being has ever been allowed to go before. Yo voy a entrar a un lugar donde ningún humano pudo entrar antes. I am about to step into the throne room of heaven. Yo voy a poner un paso en el cuarto del trono de Dios. I'm about to walk into the place where the very glory of God dwells." Y yo voy a caminar en ese lugar donde la gloria de Dios vive. Peter, Pedro, follow me. sígueme, Follow me. sígueme,
Follow me to where I'm going. A donde yo voy. Follow me into his presence. Sígueme a su Follow me presencia. into a place that no one has ever been allowed to go before. Sígueme a donde nadie ha podido ir. And do you realize that's the invitation that has been extended to you today, right now, Y in esa es la this moment? invitación que te es dada en The este invitation momento. to follow Jesus is not an invitation to ascribe to a religion. La invitación de seguir a Cristo no es It is seguir the una in- religión. it is the invitation into a place where humanity once was not allowed to go. Es la invitación de ir a un lugar donde la humanidad But una now, vez no pudo ir. because Jesus has restored your identity. Y ahora porque Jesús ha restaurado tu Hebrews identidad. 4 says you can now boldly come before the throne of his grace. Hebreos dice que ahora puedes venir ante el You trono de can la knock gracia. down the door with every ounce of courage. Tú puedes tumbar la puerta con todo lo que tienes. You don't have to have any fear. Tú no tienes que tener temor. You don't have to wait outside the door and wonder if your father is going to accept you when you come in. No tienes que pararte afuera de la puerta y pensar que si Dios me va a dejar de You entrar. can run straight into the throne room Tú of puedes heaven with correr every bit of directamente al boldness that you trono. have. You can go there right now. Puedes ir ahí ahorita mismo. Maybe not in your body, but you can go in the spirit. Quizás no en tu cuerpo, pero en el espíritu. So close your eyes. So cierra tus Let the ojos. team lead us in a worship song.